wanyu nengocho Tonina wanyu nengocho Tonina wanyu nengocho Mamu ya makota itugu ikinengo Tonina wanyu nengocho Eka deke mamu ya makota itugu ikinengo Papa mamu ya makota itugu ikinengo Tonina wanyu nengocho Abete ba mamu ya makota itugu ikinengo Tonina wanyu nengocho Tonina wanyu nengocho Tomanyana uno mamu ya
iraijola pedon. Ebo Yesu iraijola pedon. Pedon orijo. Edeke iraijola pedon. Iraijola pedon. Ebo Yahweh iraijola pedon. Pedon orijo. Yesu iraijengare don. Iraijengare don. Ebo Yahweh iraijengare don. Pedon orijo. Yesu iraijolejie. Yahweh Apijokojo iraijolejie. Edeke iraijolejie. Ebo kwe Yahweh iraijolejie. Pedon orijo. Papa utamu na ingoda. Ngoda. Ebo utamu na ingoda. Pedon orijo. Yesu ilele baingoda. Ilele baingoda. Ebo Yahweh ilele baingoda. Edeke ojiki na ingoda. Lolo. Ebo kwe Yahweh ojiki na ingoda. Yesu itana baingoda. Okwe Yesu we. Papa edeke ngoriara ingoda. Ngoriara ingoda. Ebo Yahweh ngoriara ingoda. Papa itana baingoda. Utukwi Ebo kwe Yesu itana baingoda. Edeke ochamu na ingoda. Papa we Yesu utukwi edeke ojiki na ingoda. Lolo we Yahweh ojiki na ingoda. Edeke ojiki na ingoda. Yesu we Papa ya ojiki na ingoda. Papa ilele baingoda. Ilele beje bakina. Yahweh utukwi edeke ilele baingoda. Ekwe Yesu we. Yesu ijukara ingoda. Utukwi edeke ijukara ingoda. Yahweh akotongo jo were kosongo no muno jede kai soma unichebo reto maijara kodi